Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Abut Gasru. Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya. Saya sekarang berada di kebun singa. Yang mau cari ulet. Awi. Oke, lanjut. Benar. Oke. Dia balik ade. Goblok ya. Tapi kan dek kumaha dong. Lanjut. Oke teman-teman, kita cari ulat kongkong atau ulat buat arab manuk. Ayo lanjut. Oke teman-teman, kita cari di kayu-kayu yang udah buruk, kita propos. Oke. Oke teman-teman, biasanya banyak kayu-kayu kayak gini. Oke teman-teman, saya dapat total lombok. Oh lihat, bisa di zoom. Oke, ntar kita masak. Oke. Teman-teman, saya dapat lagi lombok. Oke teman-teman, lanjut. Yuk. Kita cari lagi ulat awi. Saya dapat, jadi ulatnya kecil teman-teman, tapi rasanya oke. Oh. Cari lagi. Loba. Kita lanjut lagi, udah habis ini. Oke teman-teman, cari lagi. Oke, jadi teman-teman, ulat kayak gini mah tempatnya yang lemah sama yang poek-poek. Oke. Lihat teman-teman, banyak, keren. Oke teman-teman, ayo lanjut cari lagi. Sini.
Oke teman-teman, udah aja kita langsung goreng. Yuk. Jangan ini. Buat kuahnya dulu. Teman-teman kita masak, kita cari bahan-bahannya dulu. Oke, bakar. Yuk. Nyalain. Di angin nih. Langsung goreng. Minyak. Stop dong. Stop. Ribu. Gus stop. Mudun mantap. Langsung. Keren. Wow. Kena sampo. Lagi bud. Oke, mantap. Superhero. Oke teman-teman, barahe Tambah berapa dia nih, Bud? jamak saya Awinya kurang minyak lah, Bud. Minyaknya. kurang minyaknya saat Jangan tengah gedang lagi, enak. Yang gedang.
Oke teman-teman, udah matang kayaknya. Kita langsung. Kita makan teman-teman, langsung angkat. Yuk. Lihat tuh. Keren. Yuk udah. Keren. Halus teman-teman. Oke teman-teman, di sini saya bawa nasi. Mantap. Ya. Keren. Oke, langsung aja makan. Nah, keren. Oke. Kos isya hilat iya teh. Tahu? Rasanya. Nah tuh. Ayo. Aduh, aing mah. Mana non? Hitung-hitung lah hibur sih. Matang euy. Oh, lihat. Yuk, ka bawa. Nah, resep. Oke. Yuk. Wah. Ada.
Nah, teman-teman, dikit lagi. Gelo. Teman-teman, udah habis. Cukup sampai di sini. Besok kita lanjut ya.